Kutumwango de Ensasi y Cobayende. Cuenta otra leyenda, en Congo, cuento o leyenda se dice Monica, que en el barracón del ingenio, Valvanera, fundado en 1800 y propiedad del conde de Villanueva, en las tierras del pueblo o caserío de Quiebra Hacha, vivió un negro, de estatura considerable y fortaleza inigualable, procedente del Congo. Se llamaba Cobayende. Este hombre sin escrúpulos convivía a escondidas con mujeres de toda la gama cromática y esto lo enfermó de la sangre y de la piel. Los viejos le daban sus sabios consejos. Pero Cobayende, airado, se hacía el sordo. Y llegó el buen día en que con su miseria humana contaminó a muchos en el barracón. El dueño del ingenio lo expulsó de sus propiedades cuando prácticamente estaba ya a las puertas de la muerte. Ochornado, se retiró a la sierra que ahora se conoce como de los Condenados, bautizada en recuerdo de este caso, cerca del mogote de la Yagüe, y se tendió a la sombra de un frondoso laurel. Con el cansancio de las noches en vela, de las caminatas interminables y de los dolores de sus llagas, quedó adormecido. Su sueño, intranquilo y apesadumbrado, lo llevó a imaginarse encuentros con los ancestros de su misma etnia, dejados en su lejana África. Allá, entre rayos, centellas y truenos que estremecían los cielos y las nubes encapotadas, se le apareció su dueño y señor, Ensasi, su hermano, que había desaparecido en una tormenta. Dulcemente le habló y le dijo que se limpiara con laurel, maíz, álamo y siempre viva para que todos sus males acabaran. Al despertarse, Cobayende hizo lo que le orientó su hermano y rápidamente, después de un baño en el río Caiguanabo, donde se mecían los nenúfares y lirios entre el murmullo de sus aguas cristalinas, renació a la vida. Se coronó como rey de estos parajes y vivió muchos años. Viejos y jóvenes acudían a oír sus sabios consejos, a curarse y a festejar. Eje de numerosas leyendas, se escucha su voz en las montañas y en las ruinas del Valvanera, increpando a su amo que lo abandonó a su destino.